Yeah. Kagat. Huli yan, huli yan, huli yan. Paano rin mo, ante? Paano rin mo? Video. Ikaw, fishing to na. Okay. Oh, sige, okay, nakagat sa'yo. Hilo. Tinatag. Video yan. Kakaayutan yan. Dari ito ah. Fishing to, fishing. Huli oh. Umapit. Fishing. Video yan. Tingin, maambon pa. Video. Puta, layo naman yan. Yan talaga yun. Yan pagpas na. Fishing to, fishing. Fishing. Video. Fishing. Yan, puta, post. Yan. Kinagat po. Tara, wala. Takot din ma-video. Huli ka. Ay, Pansipikado po. Oh, fishing niya. Yan, sige. Lapit natin sa palutang. Yan, tutok sa palutang. Gumalaw ka naman na, pinapaya yung fishing. Kinagat ba? Ayaw mo. Ayun ang palutang. Kala niya marshmallow, no? Palutang yan, no? Fishing. Gagatin mo na kasi puta natatay pa ako. Puta pa. Ipain ko kaya tayo ko. Nakalutang ay. Ay, katuro na. Yellow submarine ah. Fishing. Ano ba? Oka. Oops. Puta na. Dalawa ba? Puta. Fish. Bulog. Puta. Fishing ah. Tapos na fishing. Huli, dalawa oh. Kalain mo. Fishing. Yan ang fishing. Alis na kami ah. Bye-bye.